Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады национ проекты фӕрцы дӕрддзӕф хъӕуты кусынц бынативгӕ медицинон комплекстӕ, фелсырон-акушерон пункттӕ, флюорографтӕ ӕмӕ маммографтӕ. Ныридӕгӕн сӕ ӕххуысӕй спайда кодтой Цӕгат Ирыстон 18 000 цӕрӕгӕй фылдӕр. Бынативгӕ фелсырон-акушерон пункт кусы Алагиры районы дӕр. Цы иртӕстытӕ дзы ис ацӕуӕн, уый базыдтой нӕ уацхӕсджытӕ. 96 сатурация, пульс 84. Тотиты Азӕ цӕры Нары хъӕуы. Ныртӕккӕ ам йемӕ иумӕ ис ӕрмӕст 13 цӕрӕджы. Кӕд ыл азтӕ рацыд, уӕддӕр ӕнцад нӕ бады. Хӕдзары куыстытӕй иу дӕр ӕнӕкондӕй нӕ баззайы. Лӕмбынӕг кӕсы йе нӕниздзинадмӕ дӕр. Фӕлӕ хӕххон хъӕуы ӕнӕ рынчындонӕй цӕрын зын у, зӕгъы сылгоймаг. Нам надо все равно давление то бывает, то не бывает, то Трудно нам без медсестрой. Фелсырон-акушерон пунктӕн йӕ куысты фӕтк ныридӕгӕн нысангонд у. Дӕрддзӕф хъӕутӕм ӕрвылбон ссӕуынц Мызуры амбулаторийы дохтыртӕ. Цӕрджытӕ йе нӕниздзинад кӕй хъыгдары ӕмӕ чи цӕмӕй тыхсы, уый дӕр хорз зонынц. Ну, остальное делаем то, что положено, это сбор анализ крови. Специалисты, конечно, идет функциональная диагностика, это аппарат ЭКГ обязательно обследуются. Люди очень довольны. Пандемийы афон фелсырон-акушерон пункты куыст урӕд ӕрцыд, фӕлӕ ныртӕккӕ дохтыртӕ куысты раздӕры фӕткмӕ раздӕхтысты. Бынативгӕ поликлиникӕты руаджы медицинон ӕххуыс бакӕнынц алкӕмӕн афойнадыл. Недавно у нас такое же проходило на равнинных селах, но там принимал участие передвижной медицинский центр, который сейчас находится в республике, работает по всем районам. Ну, конечно, у них такой нету доступности, как у нас, потому что у них был очень большой автомобиль, который бы не смог доехать вот до этих отдаленных пунктов населенных. И вот мы своими силами это решаем, и, я думаю, успешно. Фелсырон-акушерон пункттӕ кусынц ӕртӕ азы. Уыцы рӕстӕгмӕ рабӕрӕг цӕрджытӕн зынгӕ кӕй фенцондӕр, уый. Медицинон ӕххуысы фӕдыл дард цӕуын ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын нал хъӕуы. Дзӕдзойты Фатимӕ, Кцойты Тамила, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ.